This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. You are what you watch. My name is and welcome to our program. Last week, we discussed the different issues about how this country requires industrialization, and we also criticized how we never managed to get towards it. Today, just as summer heats up and the heat and the sun rages, so does our politics. If you've noticed, the politics of and the popularity contest that is now brewing among the presidentials have come to the first and front pages of all major newspapers. Interestingly enough, we are talking about competence. The president, meanwhile, is talking about following through with his reforms. But what reforms exactly are there? Well, there's one good news as of this morning, and there's supposed to be the north south from the tip of the north to the to the bottom of the South, that there will be a new railway project, and a budget has been given out to some six, seven hundred million dollars. Now, this is good news, except for the fact that between now and a year and a half from now, this PPP project will probably still be in the talking stage. Now, we have lost many decades, having lost the chance to get into what we call industrialization. The ASEAN integration is a reality which we need to look look at and accept, be it for brands that will be coming in, that will be clobbering our local brands, or our brand's ability to compete with the ASEAN countries. Ladies and gentlemen, we require a total vision, a mindset towards the future, not necessarily the competence or the popularity of the upcoming candidates who wish to be president. We're talking not necessarily just competence. We are talking about the direction we need to now begin, regardless of the losses we have had to endure in the last six decades. We're talking about in industry, industrialization, and the industrial agriculture. To talk with us again, we have our guest last week, Doctor of Science, Doctor Ted Mendoza from UP uh, Los Banos. Hello, Doctors. <laughs> yes. Uh, uh, time out. Yes. Uh, good afternoon. Uh, sa mga masugid pong tagapakinig, uh, tagapanood ni uh, Harry. Yes, uh, this is the logical sequence. Uh, do sa discussion natin on gross expenses on research and development uh, kasi ang ultimate aim natin ma-develop ang ating economy na inclusive yung sinasabi nating ano, uh growth. Uh. So sa ngayong uh, hapon po na, na, na ito, we'll try to at least uh, uh, laymanize a bit uh, yung discussion para yung mga uh, nakikinig at uh, ay uh, meron namang idea na ma-pick up. Uh, Pinag-uusapan ho natin, okay, uh, uh, usapan nga namin ni kanina, uh, ang nakarana ay nakarana, uh, we should be forward looking. But we have a responsibility to the future generation, to the present generation, young generation. Uh, So, we are already hmm. graying here. Sabi ni Harry, meron siyang 500 shows na. Well, uh, kung hindi naman namin makita yung impact. <laughs> But at least, uh, as an agriculturist, we have sown the seeds, so to speak. But, uh, you were talking about, Dr. Ted, yung nag tayo even outside. Yeah. Uh, Tagalogin natin para maintindihan tayo ng mas maraming Pilipino. Yes. Pero ang Pilipino ba, na hindi, I mean may, may interest ba yung Pilipino para alamin kung saan papunta ang direksyon ng bayan? Kaya sa yung abot kaya lang at uh, isang tuko, isang kain, kumbaga uh, iniisip lang kung anong unang kakainin. Kasi mahirap nga naman. Uh, employment ang kailangan ng Pilipino. Yes. Yun ang uh, ano nila. Hindi nila tupagin, intindihin kung saan papunta ang bayan. Uh, tignan natin, mga butante natin. Ano ang pinaka-importante? I'm, Tingnan natin si Grace po. Uh, anak siya ni FPJ. Kung sa anak ni FPJ, naboto kaya yan. Si Noy Noy Aquino, kung hindi anak, kung hindi namatay si Cory, naboto kaya yan. Lahat ng mga halos marami sa Senado, kung hindi ganon. Parang, anong nangyayari? Hindi tinitingnan ng taong bayan sino dapat botohin para tignan yung kapangyarihan ng Pilipinas, kung ano yeah, mangyayari. Yeah. I, the reason why I speak in English is because when we talk of these very difficult subjects, it needs an educated man. It's yeah. hard enough to understand it. It's right. hard enough to comprehend. It's even harder to put into words and to put within a fifty minute span the direction of where you want it to go. Yeah. Because industrialization, industrial agriculture and a vision of where the country needs to go requires also a lot of study. Yes. Now it's difficult already having to do it. It's even more difficult right. to have to translate it to the Filipino. Right. Right. Who doesn't want to care to understand about <laughs> it, but instead watch telenovelas yes. and yes. contests and entertainment. Yes. So what can we do? But going to this issue, ladies and gentlemen, today's topic is called NIAP, which stands for National Industrial Industrialization. And agricultural policy. The point that Dr. Uh, Ted uh, Mendoza wants to point out is he, we want to stop criticizing and help you, the viewer, understand what is required now and forget the past because it's history. Whether whoever, whatever went wrong and who did wrong for the country, tapos na Yes. But we are faced with the ASEAN countries and we have to compete, correct? Yeah. And Some the only other. way is industrialization. Yes, sa uh, ho kasi ng pagunlad ng bansa, uh, when we say uh, industrial, industrialization, may kaakibat siyang pulisiya policies. So what we call now industrial policy, uh, which is uh, the strategic effort to at least facilitate uh, the development of the manufacturing industry. Ang pinakakulang kasi sa sector ng economy natin ngayon. Steel? is the, the manufacturing industry, uh, go down to the basic, yun, yun ang steel. Kasi when you develop, you need infrastructure. Ang infrastructure natin, kailangan ng iron steel. Kailangan mm. din ho ang transportation, kailangan ng telecommunication, kailangan ng energy and power. So incidentally, yun ang dapat pa rin i-work out. So uh, what you have said a while ago, meron namang uh, hope dun sa sinasabing uh, buhayin ulit yung rail. Uh, so maganda po 'yan uh, in the in past yeah, yung train. train. Uh, okay. Maganda po 'yan, but ang, again, it requires uh, steel again. It, it requires steel again. It requires the the, the engine of this rail. Uh, point na nang anamin, anong rocket science involved sa sa train? Bakit hanggang ngayon di natin kayang gumawa? Kung hindi man lahat sana, at least siguro by this time we can manufacture 60 or 70% of it. Okay? Ah, uh, kailan lang ba nagsimula ang China? China now is... 30 years lang. The last 30, <laughs> 30 years. The last 30 years. Only. Only. Eh, sila ngayon eh... In the export. Yeah, the export. Train building. Pra uh, practically train everything. Factory. Nasa nasa solar power sila. Sila ang number one ngayon. Ah, uh, yung ginamit naming LCD last time, made in China, well, it's the best. 3,000 yeah. uh, lumens siya, napakaliwanag, so and so forth. Ah... Uh, Uh, kailan lamang ang China eh kung ano-ano lang. Uh, so right now, uh China is the factory manufacturing uh, OEM uh, of the world. <laughs> oh. Of the world, uh, kung ano ang maiisip nila na gagawa ni nila. So, yun po kaya uh, kung titingnan natin yung patterns of development ng mga different countries, uh, talagang uh, pinagtsagaan nila. They call it uh, doing and learning kasi walang perfect kagad, eh. Uh, we have we we have the brains. Yes. We have the resources. Definitely we uh, we have. We okay. have the doctorate degree holders, we yeah. have the engineers. Yes, yes. And besides the innovation is no longer rocket science yes. because yes. you're talking basic steel industry. Yes, yes. Why yes. have we failed? Is it the fault of the investors or is it the fault of government? Uh uh kung susurin ho natin gobyerno talaga eh. Kasi uh, ang sabi ko nga last week, uh, up to 60-70s uh, ahead tayo eh. Uh, si Garcia noon, inadapt niya yung Filipino First Policy. Pero nung matalo siya, pagdating kay Makapagal, inadapt niya yung uh, World Bank Recommendation, Debt for Development. So doon nagsimula yung, yung debt crisis na natin. Uh, meron tayo sanang opportunity during the Marcos period, Marshall Loyan, uh, pero ganun din ang nangyari uh, unlike uh, Malaysia uh, si Mahathir uh, uh Singapore etc eh, iba naman ang naging ano nila kaya bumulusok ang economy nila na pag-iwanan tayo no? With the ASEAN mm. integration there is no doubt talo tayo simply because we don't even have the basics which is basically steel manufacturing Right right So how can you even compete yes. But based on services uh, it seems the last five administrations have succeeded In exporting our, um, our people, our, our talent, and uh, sadly, well, even if they are now holding the economy together with close to 28 billion dollars to boot, plus another 18, 19 billion on the contact centers, yes. a good 50, 60 billion, it is still not sustainable simply because. we need the basics for a sustainable industry to develop. Uh -oh. Yes. Plus which ila is still. Yeah, ilan na ako nagbe-benefit doon eh. Oh, yeah. Sino bang nakakapag-abroad, sino bang nasa BPO ngayon. Yun. Mataas ang, ang uh, Ma learning. Mataas ang palitan. Oh, oh, oh. uh, Technology uh, walang, requirement is higher, yeah, the yes, people education yes. is higher. Yeah. Kaya nag-build around yung economy natin noon, na uh, fast track development. Kaya sabi si nga natin, kunyari, uh, uh siempre maraming pera bibili ng consumerist goods kaya mm -hmm. trading centers ang ano ayan SM Megamall diba our consumerism uh, is, is very it's very, very healthy you know? yes. and then uh, uh nagboom din ang real estate kasi may pera uh -huh. nagboom din ang banko ng ilan. kaya uh, ilang pamilya nagbe-benefit. kaya uh, biglang tumaas ang mm -hmm. income ng mga 40 families natin and then uh habang marami na pag-iwanan. and then uh pagdating naman sa agrikultura, Uh, naging entry point ng imported products ngayon, itong mga mega malls na ito, uh, so mga finished product processed products, which later on, ito na naman pag-uusapan natin yung entry ng mga imported goods na yan na merong uh, public health issue, merong food safety issue or, or concerns. Which we have no, no control. Uh, which we have no It's control, hard to regulate. Okay? And then, uh, in, in terms nung, nung sinasabing gastos, Uh, yung sinasabi natin carbon footprint kasi tinatransfer yung packaging napakalakas. So ibang issue na naman yan. Napakalaking discussion din dapat matalakay po natin yan later on. No? Uh, hindi naman sa later on gusto natin i-monopolize. So hari uh, Harry, kailangan makakuha tayo ng resource person dyan na i-discuss itong ganito, yung trajectory ng ating pagkain. Ano po? Uh, pero balikan po natin anong maging implication noon kaya depressed ang food prices natin. Mm ha -hmm. uh, 19 ngayon makakumpit ang ating mga magsasaka uh, starting from production up to the time na na makarating, the market uh, in the market yung ano una sa production nga ang sinasabi nga natin ay kinakailangan ng makinarya eh wala tayo eh although we have what we call Philippine Agriculture and Fishery Modern uh, Mechanization Act ang tanong ko naman sa mga nag-ano doon sabi ko but where are the machines <laughs> yeah. Okay, we're going to have to take a short break. Uh, when we come back, we'll, um, we'll get more involved with industrialization and where we should go. We'll be right back.